Каҫсан тин пуҫлатпӑр чухлама. Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир Мӗрсаки Саляка кӑларма малалла пӑхатӑр. Ҫак яла килсе курнӑ май, ҫак ушкӑна пӑхнӑ май, манӑн ҫак ушкӑна тытса пыраканӗ Вероника Ивановнӑпала калаҫса пӑхас килчӗ. Вероника Ивановна, каласа парсамӑрччӗ тархасшӑн, мӗнле вӑл ҫакӑн чухлӗ халӑх, мӗнле тытса тӑратӑр эсӗр? Вӗсене вӗт-ха ушкӑнра вӑл тем тӗрлӗ, темле кӑмӑллӑ ҫынсем те пур. Хӑшне пӗрне каласан хытӑрах каласан ҫилленеҫҫӗ те пуль, хӑшӗсем лайӑхрах калаҫнине итлес килет пуль. Вот мӗнле тытса тӑратӑр вӗсене? Мӗнле калас, пирӗн ушкӑнра ун пек ҫынсем ҫукка. Пирӗн ушкӑнра питӗ лайӑх хӗрсем. Вӗсем мана куҫран пӑхса ҫур сӑмахран ӑнланаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫсене эпир пӗрле тӑватпӑр. Кунта клуб ертӳҫи пулнӑ май ӗнтӗ субботниксене те эпир час-часах ирттеретпӗр. Пирӗн ытларах ҫакӑнта туслӑх ансамблӗ кам ҫӳрет, ҫавсем субботнике ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак клуб йӗри-тавра веҫех вӗсем йӗрке туса тӑраҫҫӗ. Памятниксем йӗри-тавра, чечексем лартатпӑр, йывӑҫсем лартатпӑр, шӑварма тухатпӑр, ҫулма тухатпӑр. Ҫавӑн пек ҫуллахи вӑхӑтра ҫавӑн пек эпир ҫав ӗҫсемпе питӗ этот занято мӗнле каламалла. Ҫав ӗҫсемпе питӗ ҫав ӗҫре тӑрӑшса тӑватпӑр. Яла тирпей-илем кӗртес енӗпеле питӗ хытӑ ӗҫлетпӗр. Мусорсене питӗ час-часах тасатса тӑратпӑр. Халь видишь, полиэтиленлӗ новый пакетсем таҫта та выртаҫҫӗ, бутылкӑсем те таҫта та выртаҫҫӗ. Ҫав япаласем пирӗн ял тӑрӑхӗнче ан выртчӑр, килекенсем, хӑнасем пирӗн ялпа кӑмӑлпа кайччӑр, килсе кайччӑр тесе эпир вӗсене чыслӑхшӑн тӑрӑшатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн ялта ҫак аслӑ кӗпер пулнӑ пирки пирӗн яла час-часах туйсем килеҫҫӗ, экскурсисене килеҫҫӗ, унта источник пур, сиплӗ шыв юхать. Ҫавӑн пирки тата та эпир пушшех хытӑ тӑрӑшатпӑр. Хӗллехи вӑхӑтра вара эпир ытларах ал ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр. Вот хам ҫинчи тухьяна ӗнтӗ эп хам тунӑ. Унсӑр пуҫсӑр хӗрсем тӑхӑннӑччӗ ӗнтӗ ман тухьясене. Эп вӗсене клубра ӗнтӗ килсен хуть те хӑҫан килсен те, хуть те кам килсен те пурин валли те пирӗн тумсем хатӗр. Вот тӗлӗнсе карма, ак ҫакӑнта кӗрсессӗн тӗрӗсем, ак ҫакӑн пек мӗнле илемлӗ эсӗр ҫакӑнта эп пӗлетӗп хӑвӑр аллупа ҫаксене эсӗр веҫех хӑвӑр тунӑ, ҫапла мар-и-ха? Хамӑр тунӑ тума вӗрентмен, эп пӗчӗк чухнех питӗ ал ӗҫ тума юратнӑ. Ал ӗҫне пӗчӗклех тунӑ. Кусне вот ҫав пек пушӑ вӑхӑтра телевизор та ярап, телевизор та пӑхап. Ҫав вӑхӑтра шӑрҫасене те тирсе ларап ҫав пек. Ну, мӗнле каламалла, кунта мӗнле вӗтӗ шӑрҫасем. Вӗсен вӗт-ха мӗнле куҫ кирлӗ вӗт ҫаксене туса лармашкӑн. Куҫ кирлӗ, вот пока куҫ курать-ха ман. А ку тӗррисене вара, ак ҫак кунта халӗ пӑхатӑп та, ак ҫакӑнта тата мӗнле, ой, хӑйне евӗрлӗ хитре. Тӗррисене ман кин тӗрлесе. Ага. Кине хатӗрлесе кӑна. Ку Мускавран пирӗн яла качча килнӗ. Мускав хӗрачи вӑл. Питӗ юратса кунта лайӑх, уна питӗ килӗшет пирӗн ялта. Ку тӗрри ман мар, пирӗн Лизӑн. Ага, питӗ кӑмӑллӑ. Ак ҫакӑнта пӑхатӑп та тата илемлӗ япаласем пур. Кӑна ман хӗрача. Кӑна кам тӗрленӗ-ха? Ман хӗрача куна Алена ман Мускавра пурӑнать тоже. Мана тӗрлесе парнеленӗ. Ага. Ага. Хӑвӑр ал ӗҫ тунисене кӑтартсамӑрччӗ. Ман ал ӗҫ туни вот ман пӗрремӗш внучкӑсем йӗкӗрешсем. Ага. Ҫавна пула ӗнтӗ эп ҫакӑн пек картина илтӗм те ҫак йӗкӗрешсем пек икӗ этот хӗрача тӗрлесе хутӑм. Вара пӗрне Тая терӗм, теприне Маша. Пӗри Тая, тепри Маша. Тепӗр мӑнук тата там пур. Вӑл тоже ҫакӑн пекех мӑнтӑрккаскер, хитрескер. Вара ку тепӗр мӑнукки пултӑр-ха тесе, Никита пултӑр-ха тесе тепӗр картинка тӗрлерӗм. Вот ҫавӑн пек купӑсӑккисене тӗрлесе. Ун пеккисем тата килте тата нумай ман. Кунта стенана та кӗмеҫҫӗ вӗсем. Ну, нумай тӗрленӗ. Ну, Вероника Ивановна, вот ал ӗҫ чӑнахах та сирӗн пырать, вӑл курӑнса тӑрать чӑнахах та. Вот калӑр-ха тархасшӑн, ман ытларах ҫак туслӑх ушкӑн ҫинченех пӗлес килет. Вот миҫе эсӗр ҫак туслӑх ушкӑнра? Ушкӑнра 15-ҫӗн. 15-ҫӗн. Хушӑра арҫынсем те пур. Арҫынсем те питӗ кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр, унсӑр пуҫсӑр тата эпир спортпа та питӗ туслӑ. Спорт уявӗсене час-часах хутшӑнатпӑр. Ӑмӑртусенче мала тухса килетпӗр. Янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ тусӑмра иккӗмӗш вырӑнна тухрӑмӑр. Ӑҫта пулса иртрӗ-ха ку? Вӑл пулса иртрӗ Акатуйӗнче, районный Акатуйӗнче ҫакӑнта хамӑр патӗнче. Унта иккӗмӗш вырӑна. Унта эп хам купӑспа каларӑм тоже. Тата тепӗр икӗ гармонист. Эпир юнашар ялти ӗҫченсемпе, сельсовет ӗҫченӗсемпе питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Вӗсем пире ыйтсан, эп яланах пулӑшса тӑраҫҫӗ. Вот пӑхатӑп та сирӗн паян ҫакӑнта вот ушкӑнпа юрлаттӑр эсир. Вӗсен хушшинче пӗччен юрлакансем пур-и сирӗн ушкӑнра? Ун пеккисем те пур. Ун пек сольный программӑсем пур пирӗн. Юрлаҫҫӗ. Питӗ вӗсен юрлас килет. Вӗсен вӗсем калаҫ. Эпир кунта килсен ҫамрӑкланса кайнӑ пек туйӑнать. Туйӑнать хамӑра теҫ. Вот тӗрлӗ енлӗ ӑру сирӗн. Вот пӑхатӑп та, аслӑраххисем те пур, ҫап-ҫамрӑкки, вӑн пӗчӗк хӗрсем те пур та кунта ҫӳреҫҫӗ. Амӑшсем ҫӳреҫҫӗ, вот амӑшсемпе пӗрле вӗсем те юлмаҫҫӗ тумӗсем ҫӗлесе тӑхӑнтартӑмӑр хамӑрах. Ҫавӑн пек вӗсене килӗшет пирӗнпе пӗрле ҫӳреме, пирӗнпе пӗрле пулма, вӗсен пирӗнпе пӗрле пулас килет, пирӗнпе пӗрле ҫӳрес килет. Ҫак эсир хӑвӑр ҫак ушкӑнпала урӑх ялсене, хуласене кайса курман-и хӑвӑрӑн пултарулӑха кӑтартас тесе? Пире урӑх районсене те чӗнеҫҫӗ, урӑх ялсенче те пулса курса эпир. Халь нумай пулмасть Катекре 20 ҫул вӗсен ансамбль, Шевле ансамбль 20 ҫул тултарчӗ. Унта эпир хамӑр пӗчӗк концерта лартса патӑмӑр. Вӗсем питӗ килӗштерчӗҫ пире. Татах та юрласа пама ыйтрӗҫ. Тата ҫемье хӑйсем ыйтнипеле, хӑйсен ыйтнипеле юрӑсем юрласа патӑмӑр. Унтан Петрав тума ҫакӑнта инҫе мар Ҫӗн Юнтапа, ҫав Ҫӗн Юнтапа ялне кайса килтӗмӗр. Унта тоже питӗ кӑмӑллӑ тӑрса юлчӗҫ. Питӗ пирӗнпе, в общем, халӑх халӑх хапӑл туса кӗтсе илчӗ пире. Вот мӗнле юрӑсем ытларах хӑвӑр репертуара кӗртме тӑрӑшатӑр? Чӑваш халӑх юррисене, эстрада юррисене тейӗпӗр-и? Хамӑр репертуара кӗртме тӑрӑшатпӑр. Халӑх ыйтакан юрӑсене, халӑха килӗшекен юрӑсене. Эсир ӑна мӗнле пӗлетӗр? Халӑха килӗшет-и ку, килӗшмесе? Ӑна мӗнле пӗлетӗр? Ӗлӗкхи юрӑсене халӑх питӗ тарӑн шухӑша кайса итлет. Атте-анне юррисем, кунсем пирӗн пур-ха паян репертуарта эпир юрласа кӑтартатпӑр. Именно хамӑр ялта юрланӑ юрӑсене итлеме итлесшӗн ял халӑхӗ. Салтак юррисене юрласа паратпӑр. Вӗсене вӗсем питӗ хапӑл туса итлеҫҫӗ. Вот паян хӑвӑрах калар-ха ӗнтӗ салтак юррисене тетӗр. Вот малтан эпир ача чухне салтак юррисем юрласа урамра лаша ҫине ларса ҫав тутӑрсемпе ҫапла туса ӑсатса яратчӗҫ. Халь ҫав йӑла-йӗркесем сирӗн патӑрта пур-и? Пулӑшса пыратӑр-и? Вӗрентсе хӑваратӑр-и эсир хальхи ҫамрӑксене? Вот эпир вӗрентсе хӑварасшӑн питӗ, но ҫамрӑкӗсем халь ялта сахалтарах. Ачасем сахалтарах халь ялта ун пекех тумаҫҫӗ халь ӗлӗкхи пек. Эпир ӗҫлет чӗнсен вара эпир каятпӑр. Вӗсен салтак юррисем юрласа паратпӑр. Ну, Вероника Ивановна, вот тӗлӗнсе каймалла. Ҫак клуба кӗтӗм те сирӗн тирпейлӗх курӑнса тӑрать. Кашни уява эсир хӑйне евӗрлӗ сӑн ӳкерчӗксем лартатӑр ҫакӑнта, фотосем тӑватӑр тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот тирпей курӑнать, чӑнахах та эсир маттур, ҫакӑн пек ертсе пыракан тесе калас килет манӑн. Вот кун пирки эсир мӗн каланӑ пулӑттӑр? Мӗн те калас ӗнтӗ вӑл хуҫаран нумай килет. Ҫапла. Хуҫаран нумай килет. Вот мӗн те пулсан ӗҫ тума тытӑнсан пирӗн ял халӑхӗ халь видишь, ну, веҫех укҫа ҫине куҫса карӑмӑр. Но мӗн те пулсан тума тытӑнсан пирӗн ял халӑхӗ нимелле туса пулӑшать пире. Эпир халь кӑҫал Сире ҫак клуба клуб валли нимелле нимелле эпир укҫалла мар. Клуб тӑрри битрӗмӗр халь. Ӑна эпир нимелле виттертӗмӗр. Клуба сӑрларӑмӑр йӗри-тавра. Ӑна нимелле сӑрларӗҫ. Но пире краскине спонсорсем илсе пачӗҫ. Вӑл пирӗн ялтан вӗренсе тухса, ҫитӗнсе ӳссе вӗренсе тухса тухса кайнӑ. Федоров Анатолий Алексеевич Шупашкарта ӗҫлет, Кукессинче пурӑнать. Авиационный пӗтерсе вӑл питӗ ялшӑн тӑрӑшать, ял илемлӗхшӗн тӑрӑшать. Вӑл пире питӗ нумай краскӑсем илсе пачӗ. Эпир ҫав унӑн краскипеле нимелле сӑрларӑмӑр йӗри-тавра. Чӳречесем лартрӑмӑр, алӑксем лартрӑмӑр. Каллех нимелле лартрӑр ҫакна? Веҫех. Чӳречесем лартма кӑҫал пирӗн конкурс пулчӗ районта. Урӑ ял ламинацинче эпир пӗрремӗш вырӑна тухрӑмӑр. Унта пирӗн тӗрлӗрен... Урӑ ял. Урӑ ял. Трезвые деревни. Апла пулсассӑн сирӗн ялта кунта эрехпе аташакан ҫынсем пачах ҫук тесе ӑнланма пулать. Пирӗн ял, эп каласшӑн, ун пек этот мӗнле халь чарусӑр ялсем, чарусӑр ҫынсем нумай. Пирӗн ялта ун пек ҫынсем ҫуккӑ пек туйӑнать. Питӗ туслӑ. Вот калан та, ҫур сӑмах калан, ҫемех туса пулӑш-ха тесен, вӗсем савӑнсах килсе пулӑшаҫҫӗ. Вот вӑл урӑ ял ламинацинче тӗрлӗрен ӗҫсем кӑтартмалла пулчӗҫ пирӗн. Вот мӗнесем, нимелле ӗҫленисем, субботниксем, хамӑр ӑҫта кайса килнисем, миҫе ача ҫуралнӑ, эрехпеле тытӑнни-тытӑнман-и. Этот участковыйсенчен, мӗнсенчен, ну, питӗ нумай ыйтусем пулнӑ унта. Вот питӗ маттур вӗт-ха. Ҫакна сирӗн кам эсир хӑвӑр ҫакна йӗркелесе пыратӑр-и пӑхса е сирӗн район пуҫлӑхӗсем-и, ял пуҫлӑхӗсем-и, камсем ҫакӑн пек йӗркелесе пыраҫҫӗ? Ӑна йӗркеленӗ пирӗн Рим Михайлова Римма Павловна пуҫланӑ. Вара эпир ӑна поддержать турӑмӑр. Ага. Эпир поддержать турӑм. Эп хам лично видеоролик туса патӑм. Хамӑр ял ҫинчен, мӗнле эпир спортпа туслӑ, мӗнле эпир ӑҫта каятпӑр, ӑҫтан килетпӗр, чечексем лартатпӑр, йывӑҫсем шӑваратпӑр, ҫавӑн пек видеоклипсем туса панӑ эп, ҫавӑн пек япаласем. Вара пӗрремӗш вырӑна тухса пире аллипен укҫа ҫӗнсе илме пулчӗ. Вӑл укҫипеле эпир клубра чӳречесем лартрӑмӑр. Вӑт ҫапла хисеплӗ телекуравҫӑсем, ял илемне тытса тӑрас тесе сен питӗ нумай ӗҫлемелле. Яланах ниме туса, ҫавӑн пек тирпей туса тӑмалла. Манӑн калас килет, тӗслӗх илмелле ҫак Мӑкӑр ялӗнчен, тусӑмӑрсем. Яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр. Эпир вара малалла кайса курар. Хӗре урлӑ каҫсан тин пуҫлатпӑр чухлама. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнахах та ҫак туслӑх ушкӑнра питӗ хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ ҫынсем тата ҫамрӑккисем те, ваттисем те пур. Чи асли вара эсир, пӗлетӗп, эсир хӑвӑрӑнпа паллаштарсамӑрччӗ тархасшӑн, мӗн пулатӑр-ха эсир? Мӑкӑр ялӗнче ҫуралнӑ, Мӑкӑр ялӗнче пурӑнап. Николаев Гаврил Алексеевич, пенсионер. Миҫе тултартӑр-ха эсир? Халь эп председатель Совета ветеранов Чакаҫ совет ҫумӗнче и член Прижим района. Халь ҫамрӑк халь пока саврӑнтӑваттӑм ҫул кӑна пырать. Ҫапла, э. Ну, эпир ҫулпа ватӑ, но кӑмӑлпа Чунпала. ҫамрӑк. Чунпала питӗ ҫамрӑк. Чунпа ҫамрӑк. Вот ҫак как раз туслӑх ансамбль пирки калаҫса кайсассӑн пин Мӑкӑр ялӗ Чакаҫ ял советӗнчи ҫамрӑксем пӗр 40 ҫул каялла тоже чӑваш телевиденинче выступать тунӑ. Вообще Пашков музыкант пулнӑ. Халь вара ялсем чуть урӑхларах пурнӑҫпа пурӑнма пуҫларӗҫ, ӗҫкӗпе ялхаса пуҫларӗҫ, разных всякие ӗнтӗ. Вара давай Михайловсен ҫемйисем, эп тоже никак писать совет ветеранов, староста Родионов Герман. Шутлармӑр, давай ансамбль тӑвас, субботниксем тӑвас, Потому что пин ҫамрӑксем все же пинрен уйрӑлса пыраҫҫӗ. Чӑваш йӑлине ҫухатас мар, и Мӑкӑр ялӗ вӑл действительно ӗлӗкхи традиципеле малта пытӑр. Вот халь пин ҫак Михайловсен группировки активистсем ӗҫленипеле культработниксем тивӗҫлӗ ӗҫлеймерӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрин хыҫҫӑн теприне улмаштармалла пулчӗ. Юлашкинчен вот халь Вероника как раз хӑйӗн ӗҫне каласа пачӗ. Вӑл кӗскен... Ну, мӗнле тытса пырать, мӗнле вӑл? Вот мӗнле ертӳҫӗ пек туйӑнать? Если ҫам пек ертӳҫӗ пулсассӑн, Мӑкӑр яль тата аслӑрах группӑсене ҫыхӑнма пултарать, кӑтартма пултарать. Вӑл ведь пӗр кунхи ӗҫ мар. Вот ялта пирӗн халь Мӑкӑр ялне кӗртнӗ туристический маршрута. Вӑл Российской Федераци енӗпеле эпир ҫав программӑна кӗресшӗн. Вӑл вара ҫак кӗпер патне пирӗн кашни шӑматкун вырсарникун вот ӗнер килнӗ Чебоксартан туй. Ага. Ӳкерӗнме, ятарласа ӳкерӗнме килеҫҫӗ кунта. Яра савӑнма, ӳкерӗнме, мӗн тума ҫирӗмшер вӑтӑршар машинпа килеҫ. Если пин ҫакӑнта клуб умӗнче йӑлт таса мар пулассӑн, урамӗсем таса мар пулассӑн, вӑл пире намӑс. Вот ҫавӑнпа та эпир план задание лартнӑ, что пин ялта действительно ӗлӗкхи традиципе таса пултӑр, ӗҫкӗллӗ ҫын ан пултӑр. Вот как раз ҫак ансамбль эпир репетиция пухӑн пӗр ҫур ҫул калла, пӗр хӗрӗнкӗрех ҫын килчӗ. Обычно вӑл унчченхи вӑхӑтра хӑйне кӑтартма пултарнӑ. Эпир ун ҫине пӑхмарӑмӑр та юрлатпӑр, мӗн тӑватпӑр, кӗрсе ларч, ларч те кусемпе ман калаҫу пулмасть, наверное. И тухса кар. Спокойно тухса кар. Потому что эпир вӗсенчен... Хӑй те намӑсланчӗ пуль ӗнтӗ. Хӑй те намӑсланчӗ. Эпир авторитетлӑ ҫынсем кунта. Все же унччен если пуху пулас пулассан культработник, медработник, продавец кунта вун-вуникӗ ҫын ларнӑ. Халь пин вот ҫӗн ҫулта турӗҫ лотерея, ытти вӑйӑсем мӗнсем. Эп вот ҫак ҫула ҫитнӗ, Мӑкӑр клубӗнче ҫав ҫул ҫын курман. Ҫынсем настолько активны, что если объявление ҫакаҫҫӗ, ҫавӑн пек концерт пулать, разный всякий. И вот халӑх пухӑнать. Пулмасть-им, пулать-им, ыйтаҫ, объявлени ҫакатпӑр. Вот ман как раз килте тоже юбилей пулчӗ. Мана чуть пӗлтен-ха ӗнтӗ, эп хӑҫаккӑна каламан. Раз пырса кӗчӗҫ группировка, йӑлт ҫакӑн пек тумсемпеле, юрлаҫ, ташлаҫ, мӗн тӑваҫ. Сире уяв туса пачӗҫ. Сире уяв туса пачӗҫ. Ну, вӑл хозяйка ман скромнӑрах теспе ӗнтӗ. Ма калан, ма килтертӗм, намӑс вича. Пӳннен пуҫлаҫҫӗ. Вот пӳннен пуҫламалла теп понимаешь, эпир ваттисем кунта. Вот и халь ытти камӑн юбилей, вот клубра юбилей тӑваҫҫӗ, килӗсене каяҫҫӗ. Вӑл ведь ӗҫкӗпе алхасса мар, а просто Ҫынна хисеп туса, ҫынна хисеп туса ял савӑнса. пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Вот ҫавӑнпа эп халь савӑнатӑп, что если ҫакӑн пек культработниксем, активистсем пулсассӑн, вот халь йывӑҫсем лартнӑ кунта халь каранка пӑрха кипер патне. Эп хам пчеловодствопа занимаюсь. Вот пӗр пин штук патне йывӑҫ лартнӑ. Кӑҫал тата еще мӗн башни. Вот халь каштансем лартнӑ. Унта белые акации, ытти мӗнсем. Вот даже ҫамрӑк ҫынсем мӗн анчах мар, даже вилнисем патне те пӗр капӑр цветокпала укҫа пухса помощь пама мӗн тума. Вот Людмила Васильевна меня учительница ватӑ халь вилчӗ, унамтӑмӑр. Тепӗр ҫамрӑк ҫын вилчӗ. Унта кайса ветерансем пухӑнтӑмӑр, канашларӑмӑр та. Давай ҫана пулӑшма каяс, мӗн тӑвас. Вот эсир чӑнахах та тӗлӗнсе каймалла. Эсир хӑвӑрӑн ӗҫӳпеле ҫавӑн пек пӗтӗм ҫамрӑксене хӑйне евӗрлӗ сӗнӳ паратӑр. Сирӗнтен вӗсен тӗслӗх илме тӑрӑшмалла, ҫапла мар-и-ха? Вот ҫав как раз тепӗр ӗҫе хумхантарать. Если хора килмелле, эпир арҫын хорӗ широк сарлака нумай коллектив тӑвасшӑн. Вот юрлама пӗлмест-иҫ. Эс салтака кайни кайнӑ. Салтака кайнӑ юрлан бит Вот Интерес. Аха, тутӑрпала. Киле кӗртнӗ, юрлан, ташлан. Ҫапла, ҫапла. Вара ним те каламасть, да, юрланӑ. Значит, эс пӗлен, давай юрлама пӗлен. Давайте хамӑр хушша. Конечно, был хор ҫуллахи вӑхӑтра полный хӑйӗн составӗпе юрлаймасть те пуль, потому что ӗҫсем, вӑхӑчӗ ҫук, пӗри килмест, тепри унта кайнӑ темскер. А хӗллехи вара вӑл полностью кунта хӑйӗн коллективӗпеле халӑха савӑнтарать. Просто клуб, если музыка ян калаҫ, мӗскере хатӗрленеҫҫӗ, вӗсене пӑрмах музыка кунта вылять. Вӗсем репетици тӑваҫҫӗ, телевидение килмелле. Да, да, вот ҫынсем илтнӗ, знаешь, килеҫ, кураҫ, мӗн И ҫамрӑксем ӗҫме вӑхӑт юлмаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Ну, питӗ пысӑк тав сире, чӑнахах та ан ватӑлӑр ҫав пекех, хитре пулӑр. Яланах ҫак туслӑх ушкӑна ҫӳремелле пултӑр сирӗнте. Апла пулсан, тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекураҫӑсем, эпир тата малалла кайса курар, тата ыттисемпе те паллаштарас килет манӑн сире. Вӗсем мӗн каласа параҫҫӗ пире? Эп сире тепӗр совет парасшӑн. Аха. Вот пин районный представитель как раз пӗр ват ҫынна поздравить тумакан та ҫӗр ҫула ҫитӗр тесе каланӑ. Аха. Вара ҫав ҫынни вӑл авторитетный председатель колхоз, колхоз председатель пулса нумай вӑхӑт ӗҫленӗ. Эсӗр ма мана ограничить тӑватӑр? Ҫулне ма калатӑр ун пек? Ман ҫӗртен те иртесчӗ. Вот ҫын пек ҫӗрте иртмелле, ну, ҫын пек Ҫапла пултӑр. тупса ҫын пек каламалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Спасибо килнӗшӗн, сывлӑх пултӑр сир, ӗҫ пытӑр. Ҫапла пултӑр. И ҫын пек коллективсем чӑвашӑн тата нумайрах пултӑр. Ага, тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Вара пурнӑҫ лайӑхланать. Хӗре хурла каҫсан тин пуҫлатпӑр чухлама. Пур ӗҫе юратса ӗҫлеме, ял-йышра хисепре ҫӳреме. Ваттисем халалланӑ пире, ҫак халал пытӑрах ӗмӗре.